than during the Atlasia period. チベットの、文化というのはですね、今私たちが目にするものとは、全く違って、アトレイシアの時代っていうのは、随分今とは違っているんです。During the Atlasia period, the Himalayas, the mountain chain, was extremely sacred for the Atlasian people. アトレイシアの時代にはですね、ヒマラヤ山脈というのは、アトレシアの人たちにとってはものすごく聖なる、場所だったんです。So we have these old stories about Shambhala. 私たちにはですね、古い句からシャンバラという物語が伝わっています。So Shambhala means, in the ancient language, it means a place of peace or place of silence. で、シャンバラというのはですね、古代の言語で言いますと、平和の場所、あるいは、静寂の場所というふうな意味なんです。Now, it was considered to be mythical. で、それはですね、非常に神秘的な、場所だということなんですね。The modern Tibetan culture began to go underground at about the time Atlantis fell. 結局は現在のチベット文化というのはですね、アトランティスが崩壊した時に地下に潜ったんです。So under many of the Tibetan temples and sacred areas, there are vast underground living quarters. ですから、チベットの寺院とか、聖地と言われる場所ですね。そこにはですね、実は地下に、すごいその空間がね、あるわけですね。And basically, within that underground structure is a portal that leads to an adjacent dimension. そして、そのチベットの現在の、地下にある、構造体ですね。そこは、基本的には隣の次元に行くための出入り口、ポータルだったんです。The Hindus actually, in the old language, called it the land of the worthy ones. で、ヒンズーの言葉ではですね、ランド・オブ・ザ・ウォールディワン、価値あるものの大地っていう意味なんです。The Chinese, actually, those who studied the Shaolin. で、中国ではですね、いわゆる少林ですね。シャオリンと言いますけれども、それを研究した人たちは、They think of it as the Western paradise. そこはもう西方のパラダイス、天国だというふうに考えました。And in all regard, the ancient Tibetans had 8 avatars that guided the activities of the inhabitants during the 13,000-year unity cycle of Atlasia. そして、古代のチベットですね、13,000年のユニティのサイクルでは、8人のアバター存在たちが、そのチベットの人たちを導いたんです。Now, the adjacent realm that we think of as Shambhala, that's the mythical name. That adjacent realm is, well, Yuri, go ahead with that, and then I'll get into. 隣の事件とは、つまりそれはシャンバラなんですけれども、シャンバラでは、神秘学ではそういうふうに捉えています。The adjacent realm could be considered dimensional. で、隣の次元っていうのはですね、ある意味ちゃんと次元構造を持った存在とも、場所とも言えるんですね。Your human spirit would have a difficult time there because the human spirit is focused around survival. で、人間のスピリットはですね、その隣の次元、シャンバラに行くと、存在するのが難しい。なぜならば、人間のスピリットというのはサバイバルにフォーカスしているからです。The only beings, the only humans that can move through that portal into that adjacency are the ones whose spirit has merged with the soul.
ですから、人間のスピリットで、隣の次元にですね、自由に出入りできる、シャンバラに行ける存在っていうのは、その人のスピリットと、それからソウル、魂が完全に統合されている人、その人たちは行けた。The soul doesn't have a survival mechanism. ソウルというのは、魂はサバイバルのメカニズムを持っていないからです。When you think of a being who isn't focused on survival, they seem to be so much more elevated than the normal human. ですから、生き残りですね、サバイバルにフォーカスしていない人間存在っていうのは、普通の人たちに、と比べれば、ずっと上昇した存在ですね。And that is the reason why the beings that come and go through that adjacency are often thought of as avatars or, in some cases, even ascended masters. ですから、そういうふうに自由にですね、こちらの次元とシャンバラと言われるあちらの次元に、出入りしている人たちのことをですね、人々はアバターというふうに呼んだりとか、時にはですね、アセンデッドマスターというふうに呼んだりもします。So Tibet is holding human consciousness together, basically. 基本的にはチベットがですね、人類の意識というのをまとめているんです。If human consciousness was allowed to suddenly expand, then most people would not be able to function. おそらくね、人類の意識がいきなりバーンと拡大してしまったら、ほとんどの人はうまく機能していけないから。So if this barrier to Shambhala was suddenly released and the energy of Shambhala became the global energy, then suddenly, then the people would think that they had somehow fallen asleep and were having a very vivid dream. だからもしですね、シャンバラを隔ててるバリアがいきなりなくなって、で地球上がすべてシャンバラのエネルギーになってしまったら、人々っていうのはもうそこについていけなくてね、もうすぐに眠り込んでしまって、今まで随分ね、はっきりした夢を見ていたな、みたいな感じになるんじゃないだろうか。So these monks, for every one of their incarnations, incarnating, reincarnating, and practicing the rituals and practicing all that has been done all these many generations, they basically have held back that energy from becoming global. だからそういうチベットの僧侶たちっていうのは、何度もね、転生して、そして儀式を行い、いろいろ唱えて、やってきた、エネルギーを保持してきた、その人たちがやっていることは、結局はシャンバラのエネルギーがいきなり地球上に全部広がらないように、そこにキープしていたんだと思う。